Кан Валери-иԥа, Беди ақыҭан нас иҟалаз ахҭыс атәы шәаҳаит, ауаа ирыхьыз шәаҳаит, рыҩны блит. Шәара изныкымкәа убри аҭагылазаашьа, нас, иҟалаанӡа ҵыԥх-ҵыԥхцәа шәалацәажәахьан. Уажәазы шәгәы иаанагои, нас, абри ахҭыс аныҟала ашьҭахь? Сгәы иаанаго убриоуп, аҳәынҭқарра ҳамаӡам. Ахада дҳамаӡам, апрокурор ҳа ҳзыҳәан дҟамлеит, ауаа рхы ахьырхьчаша, изыхьчо ауаҩ дыҟаӡам. Ицәгьа-ибзиа дасу ишеиликаауа здырам, аха иаҳа абри апарламент аанхеит, убрахь зынӡа ԥсыхәа анамам, убра инеиуеит ҳа ҳҟны, рыгәҭыхақәа рҳәоит, ргәы иалоу зегьы рҳәоит, иҳалшо ала ҳрыцныҟәоит, аха ҳаргьы иҳалшо уи азакәанымзар иҟаҳҵахьоу, аха азакәан иқәныҟәо аҳәынҭқарра ҳазҭеи? Азакәан иқәныҟәо аҳәынҭқарра ҳамазгьы иахьа, абри аҽгәара ҳәа иахьа ҳазлацәажәо, амш зларгаз аҽгәара, нас, абри афымца лашара иазку атематика аҟны иахьа хҩык-ԥшьҩык ауаа ҭакызар акәын. Аха дара-дара амаӡа ҟаҵаны изыхҟьаз зегь ҳдыруеит, значит, абри ахымҩаԥгашьа, рхымҩаԥгашьа, русушьа, абри зегьы, значит, изықәнаго аус иақәыршәатәу ауаа зегь ҳдыргәышьоит, аха абри ҳапрокурор изеилымкааит абри, уаҳа изымԥшааит абри, шаҟа ҵуеи, шьҭа ҩышықәса аҟара ҵуеит, ижәдыруеит. Апрезидент иакәзар, игәы дҭасуа, акәыба дахагылоушәа, игәы дҭасуа данцәажәоз шәгәалашәоит, афбатәи ааԥхьара апарламент дтәаны ианиҳәоз, я отвечаю, я слово даю, аҽагәара ҟаҵоуп ҳәа ишәыԥхьаӡа ҳәа данцәажәоз жәдыруеит. Уи аахысгьы аамҭа цеит, уи нахысгьы иҟарҵаз жәдыруеит. Уи ашьҭахьгьы дықәгылан, ҩымч шәысҭоит, нас ҩымз шәысҭоит, зегьы изықәнаго аус иақәыршәатәуп ҳәа ииҳәаз шәгәалашәоит. Уи ашьҭахьгьы уск, абри аполитика иадҳәалаз уск иамаданы снеит иҟны. Уара абри акы уҳәахьан, иҟои сҳәан, уара умбои, иҳәеит, уи аус ус ииашан, ас ирласны иузыӡбаӡом, иҳәеит, ари ԥшьышықәса, хәышықәса агар ҟалап ҳәа сеиҳәеит. Уара ԥшьышықәса, хәышықәса уҳәама, ҩымз руҭеит ауаа. Аԥсны изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, ахара зду абри аҩыза ҳақәзыршәаз ауаа, уара ԥшьышықәса, хәышықәса ҳәа иуцәажәо закәи ҳәа иасҳәахьан. Сара ԥыҭраамҭак ижәдыруеит, уа депутат салырххьан, ари ақыҭа даара издыруа, исзааигәоу қыҭоуп, ауаа исзымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, уаа бзиақәоуп убра иаанхо зегьы. Аиаша азыҳәан, иахьа рыцҳара изықәшәаз абри аҭаацәара, избан абарҭ ауаа иақәшәараны изыҟаз абиза? Избан, избанзар, ианаамҭаз апрезидент ишақәнагаз ихы мҩаԥимгеит. Уи иақәыршәаны, иахьа уажәраанӡа ижәдыруеит, апрокурор адҵа шԥасырҭеи ҳәа асуд аҟны, асуди дареи аимак рымоуп. Уара ус ҟаҵа ҳәа ахьиарҳәаз иара дцаны дышшуеит, шәусс иалоу иҟасҵо ҳәа, са исмаҳац аҩыза, иара иуалԥшьа ҷыда иҟаиҵараны иҟоу иҟаҵа ҳәа ахьиарҳәаз иара дцаны, абри, значит, аус иаҭаны, абас аусқәа иахырго дара рус иҟарҵараны акәымкәа, ҽа уск иаҿуп. Уи адагьы, ижәдыруеит, шықәсыки бжаки раԥхьа аидгылараҿы, значит, иреиҳау асовет аҟны еизаны ҳанцәажәоз, абас ҷыдала ауаа еицырбахьан, абас снапы иаркны, ԥахьа икнаҳаз афымца лашара мҩангагеи уажә икнарҳауеи, абас еиҿырԥшны ицсырбон ари сара схаӡыргара саҿыз џьысшьома, аха ишыҟаз сара афымца лашара аганахь ишсымамгьы, значит, уиаҟара аԥышәа, аха уара ари лабҿаба иубаша усуп уара, абри абас еиҿырԥшны уара икнарҳази, икнаҳази, асовет мчра аан икнаҳази еиҿуԥшыр, уа зынӡа уиаҟара аҵара умамзаргьы еилукаартә ыҟоуп. Иаҳҳәеит, аха изаҳада, изхароу ҳара ҳауп, схахьгьы ахара схахьгьы згоит, иахьа ажәлар гәамҵуеит, иахьа ажәлар ирҳәо, аԥхьа ҳгыланы аоппозициа ахаҭарнакцәа ҳнеины, абри иахьатәи аҳәынҭқарра рҭыԥ ахьықәҳамҵаз ауп, убриоуп зегь зхароу. Аха убыс сгәы иаанагоит, аамҭақәак ҟалап, абриаҟара иҟарҵахьоу ацәгьа Аԥсны азыҳәан, абри шәахсҭан иаанрыжьыз, Авласть аҽаԥсахырц ианалагалак, абри нас иҟало апрокурор даара аус ӷәӷәақәа иоур ҟалап. Ихышьҭыхра имамкәа убриаҟара аус цәырҵырц иҟоуп. Ари аҩыза, значит, аԥсҭазаараҟны сара, нас, зегь рыцкьыс ақәра сымаӡам, абар уажәшьҭа 50 шықәса схымҵырц акгьы акӡам, аха схаҟны исгәалашәаӡом ари аҩыза ахара Аԥсны аӡәы иазааигахьеит ҳәа. Дасу апрезидентцәа ҳаԥсаххьеит, аӡәы нас, ихьӡарак иман, дахьеихьымӡогьы ыҟан, аха ма абас, акапангьы иақәыргылар, абас ма еиҟарашәа иҟан. Ара зынӡа абас илеины иҟоуп ацәгьа иҟарҵахьоу, иҟарҵахьоу абзиара ҳәа акагьы ҳамбац ауаҩы иҟоу ҳәагьы ыҟам. Убри аҟынтә зегьы ҳазхәыцроуп, иҵегь ҳхы еидаҳкылароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Иахьа апарламент аҿы аҷкәынцәа бзиоу, аҷкәынцәа бзиақәа тәоуп, ауаа еилызкаауа ыҟоуп, аоппозициа алақәоуп, значит, гражданское общество ҳәа, нас иахьа ауаа, аҽеирақәа иҟоу гәаҭаны зхы аазырԥшуа ауаа ыҟоуп, зегь ҳааидгыланы уҽаанкыл, баба, уара угәы иҭоу амна алхрақәа рахь уцарц угәы иҭоушәа, ани угәы иҭоушәа, уҽаанкыл, мамзаргьы, абни уара народные, значит, традиции ҳәа иҟоу ҳхы иаҳмырхәар ада ԥсыхәа амамшәа избоит, убранӡа ҳнеигахьеит. Иахьа уара, сыздырам, ауаҩы абри акартинная галереиа ҳәа ҳазхәаԥшуаз анбылуаз иара дцаны дтәаны ифо-ижәуа дтәазгьы. Ҽак анаҟалак хьаас имаӡам, ҽак ҟалар хьаас имаӡам. Ари зегьы ауаҩы ихаҟны изаамго усуп. Абас ауп са ишызбо. Ари аус инагӡаны иҟарымҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам, абжьгьы схы иархәаны исҳәоит, баба, апрокурор иҳамоу, абри уаныбзиаз аамҭа ухы иархәаны усқәак урылагар иаҳа иузеиӷьуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара.